Hello bye song jotono lam sogo ani tini ni katali YouTube video khaklayo jotono kaham krung no tong na hanai ne ke ang bo haino choli drop no kaham bai hamya bai mix ke tini ni video ke belai no interesting nai aban bagai no ngani video no skip khaiwi nai tong di pa sak joran ke saiman nai tini ni video tam interesting tong tabuk ga angkarai box sajak mui songnani bagai tamo mui ke tini kisa pon bahan to phaimani Oskango ani pressure check khaimani pressure low honi sajok aban bagai tini kyang bo pon bahan tui phaikya tawa ke thaske songoi dong omong ke tini horni dinner muya dog pon bahan Teta motong norong no phonong na yang tongo yok projak komi khum sok yok projak yang tongo te kaisa dog mosideng mosokosak lemon lang sa payment tep ng sumasa karena may muya bukur sa kagle bahan sa mas kagla ay kiri ko hay kasi bukur sa mis kaw kaba bahan sa kagla ngani tabong tepung sai pai nei ko andro sa sana nai tong hata sakrak ba nugui lup soi tong mai ya biang thangka andro sa sana ta wasan bukur ba ko ba sirajak among kate shortcut te bukurok khungna nangliya omong ge ani baby tini ano kibrumani rangchak kibrumani night oh my god apaba adi radani rangchak se I'm so excited Paringi na lagi na busuk rangchak karbang rohok ani baby ano na lagi na tetene is rangchak ni chapeno se morok rangchak ni chapeno se mana ni tugumo amo season wise se mano rangchak la jepro pano pai mano pia ba mole season chara te se manya ke ba rangchak ni chapeno mo tebo ani bagai hingga ke buni bagai sami ani bagai hingga rangchak ni chapano dami mane mo dami jinis asake mar bela bela kina hampai ani baby ano tini thaisung rohmani ani baby mo chala baby ya beri baby sido ram ka thaisum ke sanan bagi helabina kha omong ke tini ani baby thaisuk mengo apel rohman tabo thaisuk ka thang sana mo songne mo asu monsu ya ko mon chala ge yang mo so dengina jak mo bai ke muk khichana ne hne ready tabo to thaisuk pai mani bo season mane thaisuk ka thang pai mani season se sang thang ka ba mo hai season pai mani wong ka mo khai sok saman chana mo chung e ta sing wa pala sa bong ram khai sai phai ka ha no unsa ya khung ka ba o khung ya khu teo se chana nai tong kurang ta ba mo khai sina mani thaisuk ka thang mo khai mon chala sai ne na thok mani marang kha chini bebe ni bagai dress pai mani na gidi bayur mini bisa jang ni bagai ta mama tini bagai buri nai thong mani buri ba hamani yang o dress bai kan khang ka bo to hanchi sakor mo nai thong mani marang chinai nai thok suka ke te kaisa ang kai ko mo nai thong mani gidi mo te bari sob jat kan thu mo hai ri dokla yang awan hulai ready do ke yang muya chakhibo kutukoi tong wati phai tong wat yaban bagai current hana kiri tong angko thapung busling ke eko ta singo chamani ta kutung abono mo haike buslei bukur ganang khere thangka te thobu muya chakhiyo chai nai din rong waise se wati phai tong current hana kiri tong phiaba wati se pura khapro moino lebo blai no ma khangmani marang suka muya chakhe songmani struggle amono Watwi phai mani bagai asuke marang suko wow thoknai tinile markheno tabka lebo blai de baikha wow guys mui chak munchak wow takai thaisang khable muya chak tini horni dinner ke poila to lebo patta omo mane lebo blai bai mosteng bole chana hne norong wase pan chata chakha ba ke chaya khunga chawi nai di ekdam orok mes ni mui mo ke chini meso chutney songmani
mongke muya beuteuy mata musa bandang kopi tabur ko bandang kopi mana haja moke muya cakhei yang te kaisa mukim sok tu sitong ko bang suka ta musa mo gudok da asung moi kebang male marang khatini le haini bagai janga panga bai nuke saja gonai ta norong ta musa hananya yang mosteng ses yang mosteng horni mai ti chapai tabok ganke ani dol nu rohmane abnang naina nai tongo do forest ni bagai ang to rang payment khlaya ko rang rogase kebang gari bahai pano nai nene hinanya ang na hamani do ganke baksa nu smaya ko ordek to mangka ordek maya ko ganke abuno nainani nai tongo ta bahai pori da mano mayang niji si saimi hai pano na to nahar ka jodi ang chacha kangga sanarak nai chacha yang narak ya phiaba tini ingke pungai siri kisa samungo tadi tangan nang wapun bagainya kangrong berem putih song tunggu tini kang kangrong berem putih banyak mai jawai tangsi nai mai to punya siamani to hai pano sai tangai tabaka jongoli hingna nai tongo jeng nawar sipse wati kisa phai tongo do hai pano kono upai kerei yang nai ditam pai tu phaijak norong no phunong nai oh my god omoni bagai sasuk nawar sipsi pura wati phai tongo yang awan bagai se horma mosong nawar dukung ingke tabuk sogoina lagira na jeng thokjak bo ma bo kisani na lek jamani pai tu phai ma sima sogoina gana tabuk ये देखो गाइस अभी हम लोग तो यथेक चनानी बागई सकलाई तंगो एकदम स्ट्रगल खाई तंगो कैसे खाना पड़ रहा है देख जंगल में आ गए हम लोग क्या हो गया रे तो यथेक पार्टी तिनी yang ani dolok tonggo mangni mak tham borong ekdom khuknani bage expert borong no logina jagi yang angke soknani bage expert para wati point to hor sangri manu nge nai ge de busuk danger bol kiseno point to sangri manu itu parbo to paki gitu ga nabar doban mani yang kani dolok borong khuknani expert borong khugi tonglayo wah thase khai to hamla sa mau puja ya kode oh apa biang kebai tong hasa sa kota tabuk hai mana ayang ahor nang na itu yang hor doban ke mesingi mani marang kapura han nobar bo sip bung tong wai daras ke kaham tumra moseng tengai najak hasing roga rok to goina kha ke yang ke to sini dog mosteng ready mono ta kisa kat khayang moso bolchinai yang pias thani tongo তুমি আমাকে 3000 টাকা কাপড় কিনে দিয়েছে যখন 4000 দিলাম aso horo sabni rignai nang nana nai tong ei sabni rignai khoi tong manja khaya amro trang khin jane na maria borong simi kala ber thalai nya bai der musa hor ni to satang to hatang sa borong pro ni re to lai oi nongra de 10 টাকাই tong kha khoglayo tasar do bino sar na yang mondirano no phangle kere lista sa dem borok sia borong mani borok ang hisu borong kita sur bai ngoni sim chang tai hati khai family lama da jorang gera gana ge wapi khai ne kon jaga phan thangma laili ya madak lama se ka sajang tong lai sinala bazar ni din ba kisa wa khan chamana nene to phaimani kisa tiya wa bahan songoi tongo Dini horni dinar ke komang suyo prajang musa loti mui borok musa teh ke kakamuk basi musa phungka ham chotono no wate sek tini do phungai sri brush khai tangma sei ko nai tini ta khumsa phaijak chini ro obu phangka thei bete go pau to khata
kabang onek dini pore nugui tongo tini sipai jola mangsa nugo dong ke tini ge ekdom nukhata nagiri naito moi toka wah o jaga to ke bukono khane kere onyo jaga unu khankele ko wisi sajak bane morong kharma singsa kes kere khata bo khe agi busuk kabang ma tongmani muya wati manjage phaimani tusu sokbai na kyang to hapan solo sokle kisa monjalan to phaimani tini ke monbai kha ke omong ke kisa bukur hani hami aipan ma hami ya ka hamno omoni bumong khe tamo omoni bumong khe tamo duita wi different tamo aba bang saimiya ka omong ke tamsing kamo bangla kola dang kamo mokhe chamba kola fu thalik no ta oro duita ni bisingi tam difference tong vitamin alada na tamo angkun saimiya baksa borok ke sawo amo thogo baksa sawo amo thogo tam khaine ang to jespan man ke paikha anile mane tam hune sasena ne sawoi ne phanang ke paikha haisi Hingke norong tini ni ani video no bahai nang chakha comment khai sanan bagai ta pokdi tomon norong ani video no chajak tongke like khai di share khai di tei subscribe tabuk phano khaya kongke subscribe khaina ni ta pokdi ke norong ama haikena anu logiri tongdi salbrum no norong anu logiri tongman bagai bele khena hambai ke singmalai laifine ani te kaisa next katal video nasing tongde ani next vlog no